klit na środku się tak rozleniwiłem, że nie chce mi się tak ruszać palcem na tym touchpadzie zwykłym. Ja też tak mam czasem, że używam touchpada i jakby nie chce mi się i zacząłem używać tego kropeczka. I czego mówisz na niego w ten sposób? Jakby nie rozumiem, nie rozumiem. Jak mówi? Jak mówi? Nie pamiętam jak Ja- teraz to nazwałem. Jak mówi na Tak kropeczka? Powiedziałeś trzy klit. nazwy. Bo No ktoś, niby. ktoś na internecie tak to nazwał i jakoś tak mi zapadł w pamięć, Wow. że no dosłownie jest pod ręką i bym musiał się nad resztą innymi nazwami zastanawiać. Dosłownie cię zabija, Patryk. Po prostu cię zamorduje. Będę miał frajdu. Patryk